Ko ʻetau lava. fānau heni. ʻAi. Ko ia. ʻAi. ʻO Mafi. Ko se peke. Fanga moko, fanga. Ko ia. Tonga Mutalau. Ulo mai laʻā ʻoku māfana. ʻIo. Mo e breakfast faka-Nuʻusila eni. Nice out. Buffet, help yourself. Enjoy the breakfast. Morning, Ruby. tonight. Maybe they're gonna miss the dinner or something. Ko Haʻapai eni. Lulunga mo Hake. Ko ia ko e teu e fānau, fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻAlu ai pē mo e fanga kiʻi kiki, tina pē, ham, sausage, scrambled eggs, all kind of good stuff. Steak, steak and eggs, yeah. And I'm getting hungry too. I'm gonna have heaps later. Te u ʻai atu pē hoku kai, ʻai, ki he ope, ē. Pea ke mai mo ʻi heni. Ko ia. Ko e talitali pē fānau, mo e pule, laumālie ʻo e feohiʻanga, Topasa Malaka, mo e Konise, Kalo, fānau, ʻIsipekita. ʻIa Nuʻusila ʻe foki ʻe toko 70. Ko ia. Tomorrow morning. ʻAi, ʻai pē te tuku ha inu, mo mei foki. Ia. Thank you. Thank you. ʻĒmeni. Ko ia ʻoku lava e ʻilo ʻi he pongipongi ni. Toki talitali Manurewa ke Efiafi, 4. Ka ko e toenga pē eni kau folau, ka leo kuo nau foki. ʻIo Pulelulu, ʻosi kātoa ke talitali. ʻA e Pule Vahefonua, Konevai mo Mengulī, Selusalema, Onehunga, Manuleleua, fanga kiʻi kolonia foki nau kaungā kau mai ai pē. ʻOfa, ko ia. Ko e ʻofa atu kia moutolu. Ko hake mo Lulunga. Ka pai. Ko ia ko e maʻu ivi ki he pongipongi ni. ʻAlo tokoni. ʻAue. Ko ia, ko e ʻofa atu kia moutolu kotoa pē mei ʻope. Mālō e siʻi lava mai. ʻOfa atu ki he ngaahi fāmili kotoa pē. Mo meʻa, mālō e lava mai. Ko ia, ko e tafaʻaki pē taha naʻe. Ko ena naʻe ʻi ʻōfisi. ʻIo. Ko e sio naʻe tuʻu holo hē. ʻE tuʻu ʻalo ui mai. ʻIo, mālō. Ko ia. Ko e ʻElekita Pule, ʻia Siʻi Selemafu. Ko ia, ka ko e ʻōfisi ē. Ko ia, ka ko eni kuo lava e pongipongi ni mo hono ngaahi ouau. ʻOku ou kole fakamolemole atu pē hono fakangata atu heni e pongipongi ni. Ko ia, ko e ʻofa atu kia moutolu kotoa pē. Ke ope. Mālō siʻi mamata mai mo e malangilangi. Konifelenisi kakato e Siasi Masimani. ʻOfa atu kia moutolu. Mālō.